Фи махуэр фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Си YouTube напалъэм щхьэкӏэ фэри фыбощӏэ, видеохэр, нэтынхэр сытызохри, абы изолъхьэри, цӏыхухэр еплъмэ си гуапэу апхуэдэ зы лэжьыгъэ яужь ситщ. Араси сэ Къайсэр Узуняйлэ щыщщ, ныги Узуняйлэ Къайсэр къалэм Эйдым щхьэкӏэ сыкъэкӏуакӏэ, сыкъэкӏуати, Къайсэр къалэми зыгуэрхэр тесхынщ, си YouTube напалъэмэ, зыгуэрхэр ислъынщ жызэу яужь ситщи, ныги Къайсэр университетым, Эрджиес университетым блэкӏа илъэсым адыгэбзэ къудамэм къудамэр ӏуахаси, блэкӏа илъэс зы илъэс лъандэрэ цӏыхухэр йоджэ. Сэри мыбы нэс сыкъэкӏуакӏэ, мы адыгэбзэ къудамэми теухуауэ абы телэжьыхьэмкӏэ тӏэкӏу сыуэршэрурэ еплъэнам тӏэкӏу хъыбар естын си къудамэм теухуауэ жызэу, абы папщӏэкӏэ мы нэтыныр стесхыу араси. Кхъа, япэкӏэ фыкъысхуэгъэгъу, си бзэр хъуну хуэдэ адыгэбзэи мыхъущӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэр жезыми хъунси, ауэ сэ зыгуэр жызоӏэ, мыхъумэ зыри хъун хуэдэ жызоӏэри, зыгуэрхэр сытызох. Феплъхьэмэ фыкъысхуэгъэгъу си бзэм щхьэкӏэ. Япэкӏэ мы Эрджиес университетыр Къайсэр щыӏэ университетым и цӏэращ. Пхэнжу жезмыӏэмэ, Къайсэр университет тищ щыӏэси, нэхъ цӏэрыӏуэ, нэхъ ин университетыр Эрджиес университетращ. Илъэс дапщэ лъандэрэ ӏухауэ щытщ, ар ныги фыкъыбжезыфыным, ауэ куэд лъандэрэ Тыркум мы университетым телэжьэху ӏухауэ зы университет, нэхъ лъэщ университетращ кӏэщӏу жызӏэнумэ. Тхьэм шыкуркӏэ тӏэкӏу гугъу хъуами, гувами, блэкӏа илъэс университетыр къэублащ, ара? Къудамэм. Университетыр университетыр къэублащ, зо, къудамэр къэублащ. Мы къудамэм телэжьыхь, телэжьыхьыну хэкум къикӏа егъэджакӏуэхэри диӏаси, ныги ахэм дыздэгъусэс, ахэмкӏэ мы къудамэм теухуауэ фэр щхьэкӏэ дызэпсэлъэнущ. Сыкъэкӏыхьащ, ауэ япэкӏэ зэ дызэрыцӏыхумэ си гуапэс. Тэмэм. Махуэ фӏыуэ къыдэплъхэми, ди гуапэ дыдэу икӏи адыгэбзэкӏи дызэпсэлъэнщ. Адыгэбзэкӏэ уэршэрыфу мыпхуэдэу телевизионкӏэ уэршэрыфу щыту ари зэман къэкӏуащи, куэд и уасэщ, ари фӏыщ. И дэри къэдгъэсэбэп зэрытхузэфӏэкӏкӏэ мы лъэхъэнэм къигъэщӏа зэхъуэкӏыныгъэхэр къэдгъэсэбэпын хуей. Ди адыгэбзэр ди сабийхэм нэхъыбэу зэредгъэщӏэным папщӏэ. Абы щхьэкӏэ сэ мис зэрыжыпӏауэ хэкум дыкъикӏа, иужькӏэ нэхъ кӏыхьу дыкъытепсэлъыхьми хъун а къудамэ къызэӏухыным теухуа псалъэмакъ къекӏуэкӏахэр фэ нэхъыфӏу фщӏэнщ мыдей. Дэ хъыбар къыдагъащӏэри, нэгъабэ мыбы дыкъэкӏуэну апхуэдэу дыкърагъэблэгъа. Сэ псалъэм папщӏэ сыкъыздикӏар Къэрэшей-Шэрджэс, Урысей Федерацэм щыӏэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щыщ, абдежым Хьэгъундыкъуей къуажэм сыщыщ. Сэ университетыр, Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетыр къэзуха нэужькӏэ, илъэс бжыгъэ гуэрэ еджапӏэм, сабийхэр здрагъаджэ еджапӏэм сыщылэжьа, адыгэбзэ езгъэджа, урысыбзэ езгъэджа. Иужькӏэ Москва бзэщӏэныгъэмкӏэ япэм Совет Союз къэралышхуэ щыӏам я институтышхуэу бзэхэм елэжь институтым аспирантурэ къыщызуха. Адыгэ еджагъэшхуэ, бзэщӏэныгъэмкӏэ Еджагъэшхуэ щыта Къумахуэ Мухьэдин и унафэм сыщӏэту, абдежым мыдей зэрыжаӏэм хуэдэу тезыр абдей зэфӏэзгъэкӏри, доктор цӏэр апхуэдэу къысфӏащауэ, иужькӏэ профессор цӏэри къэзлэжьа университетым, иужь сэ къэзуха университетым сыщылэжьэжащ илъэс бжыгъэкӏэ. Иужькӏэ минитӏрэ епщыкӏубланэ гъэм щӏалэхэр къолъаӏуэ мыпхуэдэу къудамэ, адыгэбзэ къудамэ къызэӏуахыну Эрджиес университетым жари, пэжу жыпӏэмэ, абы и ӏуэхукӏэ япэ хъыбар къызжезыӏар Мадинэ. Мадинэ сэрэ дызэдэлажьэу, абы ипэ хэкум дей щӏэныгъэ конференцхэм дызэхуэзэу сыту щытти, мыпхуэдэу профессор хуейхэщ, ӏэмал имыӏэу дыкӏуэн хуейщ щыжиӏэм, дауэрэми, сытми зыкъэтӏэтри дыкъэкӏуа хъуа. Дыкъэкӏуами дыхущӏегъуэжакъым, сыту жыпӏэмэ, мыдежым щӏалэхэр, мы ӏуэхум пылъа щӏалэхэр, мис хасэм, Къайсэр Адыгэ Хасэм щылажьэхэр икъукӏэ гуапэу къытпыкъуэкӏахэ. Университетым ди псэупӏэр къыдитами, унэлъащӏэ зы къэмынэ къытхузэзыгъэпэща мы щӏалэхэращ. Абы пэмыщӏу дэ бзэри дымыцӏыхуу, дыкъэкӏуа къудейуэ щытым, сыт хуэдэ ӏуэху дыхуейми, сыт хуэдэ ӏуэху лъэпощхьэпо гуэрэ дыпэщӏэхуэми, нэгъуэщӏми, япэ дыдэ щӏэгъэкъуэн къытхуэхъуахэр ахэр. Абы щхьэкӏэ икъукӏэ фӏыщӏэ гуапэшхуэ яхудощӏ. Нобэр къыздэсым дэ дэри дыпылъщ лейуэ я ӏуэху къызэрыпыдмышыным, къызэрыӏудмышыным, ауэ зыгуэркӏэ дыхуэныкъуэ хъумэ, зыгуэр дыхуей хъумэ, япэ зызыхуэдгъазэри мы щӏалэхэращи, Тхьэм щхьэкӏэ езыхэми дыкъаущхьэкӏукъым, ди хьэтыр къалъагъу. Абы иужькӏэ, нтӏэ, мис ди закъуэкъым, гъусэ диӏэхэщ Инчы Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏахэу Инчы Иринэрэ Къумыкъу Маринэрэ. Ахэри апхуэдэ къабзэу докторхэщ, доцентхэщ. Икӏи егъэджэныгъэм тӏэкӏу ипэкӏэ сыкӏуэнщи, егъэджэныгъэм щыщӏэддзам япэ тхэнкӏэ, еджэн, еджэфын ирагъэсэнымкӏэ япэ дыдэ дерсхэр зи пщэ илъар Маринэрэ Иринэрэщ. Апхуэдэу Тхьэм щхьэкӏэ гупыфӏ къызэхуэса хъуащ япэрей ди егъэджэгъуэм, мис мы илъэс блэкӏам. Адыгэбзэри, адыгэ тӏэкӏу адыгэбзэ зыщӏэри яхэту, адыгэбзэ мащӏэ зыщӏэри яхэту, зымыщӏэхэри яхэту апхуэдэу щытти, ди егъэджэныгъэ ӏэмалхэм хуабжьу делӏэлӏэн хуей хъуа, сыту жыпӏэмэ апхуэдэ гуп зэхэтым псоми я хьисэп пщӏын хуей, псоми къазэрезэгъыным хуэдэу, къазэрытемыхьэлъэным хуэдэу ди лэжьыгъэр къызэдгъэпэщын хуэдэу, апхуэдэу дыпылъа къызэрызэдгъэпэщын. Икӏи мис синав ятыжахэм дыкъызэрытлъытамкӏэ, езыхэм я гугъуехьыр, дэри ди гугъуехьыр псыхэкӏуадэ мыхъуу, фӏы дыдэу зэрагъэщӏауэ жыпӏэ хъунущ. Адыгэбзэ зымыщӏэхэми къащӏащ еджэфу, тхэфу, псэлъэфу, апхуэдэу зэрагъэщӏахэщ. Ди япэрей егъэджэгъуэм къигъэлъэгъуа, адэкӏэ дыщыкӏуэкӏэ, мис иджысту къыщӏыхьэну япэрей, иджыри япэрей сыныфым къыщӏыхьэнухэм дадызэрыпыкъуэкӏын хуей, дазэрыдэлэжьэн хуей ӏэмалхэм дригъэгупсысар. Хэкӏыпӏэхэр къызэрытлъыхъуэн хуейм абыхэм дригъэгупсысащи, согугъэ икӏи догугъэ, мис мы илъэсым дызыпэщӏэхуа ӏуэхугъуэхэм дыкъыхэтэджыкӏыу адэкӏэ ди ӏуэхур нэхъыфӏу къызэдгъэпэщыну хъуну жызоӏэ. Икӏи апхуэдэу мис иджысту къыщӏыхьэнухэми апхуэдэу дащогугъ. Итӏанэ зы жысӏэнущ, иужькӏи дрипсэлъэнуми сщӏэкъым, абы ауэ псалъэм папщӏэ дэ дызыхуейр. Нтӏэ, иджыщ мы ӏуэхур къыщежьар. Адыгэбзэр щӏэныгъэ нэс и лъабжьэ иӏэу, егъэджэныгъэм и методикэ лъабжьэ тету дахэ цӏыкӏуу адыгэбзэр яджыным иджыщ къыщежьари. Дэ дызыхуейр пэж университет бакалавр диплом къаӏэщӏыхьа нэужькӏэ нэгъуэщӏ yüksek lisans хуэдэми, yüksek lisans жаӏэ ахэми, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэми ухуеджэжынкӏи хуитхэщ а диплом къагъэсэбэпу. Ауэ дэ дежкӏэ нэхъ гуапэ хъуну, нэхъыфӏыр дэ ди яужь къиувэнухэра, ди пӏэ къиу, дэри егъащӏэм дыщыӏэнкъым мыбы. Ди хэку зэгуэр дгъэзэжынущ. Мис дэ ди пӏэкӏэ, дэ ди пӏэ къиуву, адыгэбзэ ирагъэджэфу, адэкӏэ ди ӏуэхум пащэу хъумэ, ар дэ ди дежкӏэ псом нэхъ нэхъыфӏ, лъэпкъым дежкӏи нэхъыфӏ хъуну жызоӏэ мис апхуэдэу. Тхьэм жиӏэ. Мадинэ абла. Сэ си цӏэр Мадинэ, Пащты Мадинэ, Мыжейхэ сащыщ, сэри Къэбэрдей Хьэжрэтым Черкесск къалэм сыкъыщалъхуащ. Университетыр Къэбэрдейм къыщызуха, университетыр къэзуха иужьынкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэхутэ институтым, иджысту абы зэреджэр Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ центр, Урысей псом и щӏэныгъэ центру, Къэбэрдейм щыӏэм гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институт жыхуиӏэм абы университет нэужьым сыщылэжьа, ӏуэрыӏуатэмкӏэ къудамэм. Нало Заур, Къардэнгъущӏ Зырамыку, Гъут Ӏэдэм сымэ си егъэджакӏуэуэ си докторыр тезыр стха абдей. Абы илъэс зыхыбл сылэжьа нэужьынкӏэ Адыгейм, Адыгэ Республикэм, Мейкъуапэ и университетымрэ и щӏэныгъэхутэ институтымрэ сыщылэжьащ. Абы иужьынкӏэ нэгъабэ Зэуал Хъуэжэ зэрыжиӏам хуэдэу, мис мыбы дыкъэкӏуауэ иджы фи дей дыщолажьэ. Ди гуапэ хъуащ, си гуапэ хъуащ. Ныги фэ хэкум университетхэм фылажьэм мы бзэм и къудамэр ӏуаха нэужьым езыхэр къалъыхъуа даурэ фэ ягъуэта дауэ жезын си бзэр. Дауэрэ фыкъагъуэта? Дэ къагъуэта дахуэдэ хъуа. Университетым япсэлъа. Псалъэм папщӏэ Къэбэрдей университетым, Черджэс университетым жау. Мадинэ нэхъыфӏу ещӏэ ӏуэхур. Сэ сыкъэзыгъуэтыжар Мадинэ. Сэ мыбы ипэкӏэ сэ фӏыуэ уэри Левент уэри укъыддэӏэпыкъуауэ щыта. Узунейлэ къуажэхэм ӏуэрыӏуатэ зэхуэтхьэсыжыну экспедицэ дыкъакӏуэти, абдей иужьрей экспедицэхэм Къайсэр Хасэр фӏыуэ къыддэӏэпыкъути, абы жаӏэу зэхэтхт икӏи зыкъытхуагъазэт лъэӏукӏэ. Мыхуэдэу къудамэр зэӏуаха, ауэ гъэлэжьэн хуей жаӏэуи. Абы иужьынкӏэ егъэджакӏуэ къэтлъыхъуу дыхуежьа, ауэ тӏэкӏуи тыншкъым мы ӏуэхур. Адэкӏэ цӏыхум лэжьыгъэ иӏэмэ, ар иутӏыпщу, мыбы къакӏуэу, адэкӏэ зэрыхъунури имыщӏу, тӏэкӏуи чэнджащэ къыхэкӏт. Абыи доцент бгъуэтыныр, профессор бгъуэтыныр ари тӏэкӏуи гугъути, икӏэм-икӏэжым дэ дытегушхуэри дгъэкӏуа хъуа. Мыр хэхэс адыгэр зыпэплъа, куэд щӏауэ зыпэплъа зы ӏуэхугъуэт, зыщӏэхъуэпсуэ. Мы къудамэр адыгэбзэ къудамэ Къайсэр къыщызэӏуахыныр сыту жыпӏэмэ, псори, псоми фощӏэ, Къайсэр нэхъыбэ дыдэу, нэхъ зэщӏэкъуауэ адыгэ здыдэсри, нэхъ адыгэбзэ хъума щыхъуари Къайсэр къалэра, Узунейлэ къуажэхэм. Иджы мыбы мыпхуэдиз илъэс бжыгъэ хъуауэ щӏэхъуэпсхэт мы къудамэм ягъэлэжьэнуи. Дэри ди фӏэщ мыхъурэ мы япэрей курсыр къедгъэухахэ, ди студентхэм хуабжьу дахуэарэзы. Зэуал Хъуэжэ зэрыжиӏам хуэдэу, бзэ зымыщӏэхэри, зыи къызыгурымыӏуэхэри къэкӏуат, мащӏэу къызыгурыӏуэу мыпсэлъэфхэри къэкӏуат, фӏыуэ узунейлэбзэр зыгъэшэрыуэхэри къэкӏуахэ, Тхьэразэ къахухъу. Мы илъэсым фӏыуэ дызэдэлэжьа, ди студентхэм дахуэарэзы, ди синафхэм къигъэлъэгъуа. Амэ, ауэ мы зыри жысӏэну сыхуейт, мыр япэрей лъагъуэр хэзышыр гугъу йохьыр. Нтӏэ. Гугъу мэхъур, мыр сыту жыпӏэмэ, мыр гугъу щӏэхъур хэкум дей университетым адыгэбзэ щрагъаджэкӏэ, илъэсибгъукӏэ, илъэс пщыкӏузкӏэ адыгэбзэ еджа сабийр къокӏуэри университетым къыщӏотӏысхьэ. Мыбы адыгэбзэ икӏи емыджауэ, адыгэ хьэрф имыщӏэуэ, адыгэ тхэкӏэ имыщӏэуэ къыщыкӏуэм дей, ари зы сыныфым, а зэрыжысӏам хуэдэу бзэ зыщӏэри зымыщӏэри щызэхэпхъауэ щызэхэсым дей, тхылъ зэребгъэджэн щыщымыӏэм дей тӏэкӏуи гугъу мэхъур. Ауэ хьэлъэ дыдэ зэрымыхъуным хуэдэурэ дэри мыхуэдэу хъуну пӏэрэ, мыхуэдэу нэхъыфӏу пӏэрэ жытӏэурэ гурыгъуазэкӏэ мы илъэсым дрикӏуа, ауэ иджы тӏэкӏу нэхъ зэдгъэщӏа. Мы лъэсыр практикэ хъуауэ зы лъэс хуэдэ хъуа си гугъэмкӏэ. Пэжщ-тӏэ. Нэгъабэ зы тхылъ гуэрэхэр зэреджэн тыркубзэкӏэ. Мы ди дерсхэр щыдгъэхьэзырым де слайдхэр тыркубзэкӏи пщӏын хуей мэхъу, адыгэбзэкӏи бзитӏри къэбгъэсэбэпурэ, бзитӏымкӏи къазэрыгурыдгъэӏуэным яужь дитурэ догъэхьэзыр. Нэгъаби зы тхылъ зэреджэн тхылъ гуэрэхэр къыдэдгъэкӏа, мы гъэи догъэхьэзыр, Тхьэм жиӏэм къыхыхьэну дерс, дерсыщӏэхэм теухуауэ тхылъ догъэхьэзырри, Тхьэм жиӏэм къыдэхъулӏэмэ мы гъэ къыдэдгъэкӏын ахэри. Иджы мыр дэ ди къудамэм и тхьэмадэми жеӏэ зэпыт мыр мы ӏуэхур. Мы дэ ди къудамэр мыхуэдиз адыгэ зэрыс диаспорэм, ауэ сытми тхэкӏэ еджэкӏэ къудей едгъащӏэу къыщӏэдгъэкӏыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, нэгъуэщӏ кууэ зы щӏэныгъэ къыщӏахыу щытын хуей мыр. Гугъуми, ипэрей еджапӏэ щӏэныгъэр ямыӏэми, ахуэдэу къакӏуэ пэтми, къыщыщӏэкӏым де щӏэныгъэ araştırmacı мыстхэр иӏэу къыщӏэдгъэкӏын хуей щӏэныгъэ куу яӏэу. Иджы абы теухуауэ дэ ди bölüm тхьэмадэми жеӏэ зэрыжысӏауэ Али Кючюклер доцентыр. Мыр щӏэныгъэ центр merkez тщӏын хуей, мыбы яужь дитын хуей конферансхэр тщӏыуэ, çalıştay жыфӏэрэ семинархэр тщӏыуэ, симпозиумхэр ахэм зыхуэдгъэхьэзыру, абы папщӏэкӏэ дэ ди студентхэр тхэкӏэ еджэкӏэ къудей мыхъуу, щӏэныгъэ принципым тету гупсысэфу едгъэсэн хуей. Дяпэкӏэ псалъэм папщӏэ тӏэкӏу ахэр къэжэпхъмэ, нэхъ щӏэныгъэ куу яӏэ хъумэ, етӏуанэ, ещанэ, еплӏанэ курсым нэса иужьынкӏэ, ахэри къытхэту, итӏанэ Тыркум щылажьэ araştırmacıхэр, щӏэныгъэлӏхэр, щӏэныгъэлэжьхэр къетшэлӏэфу мы къудамэм. Мы къудамэр зы merkez хъун хуэдэу абы дытелэжьэн хуей, абы ар ди гум илъ, ар къалэн нэхъыщхьэу къытпэщылъхэм ящыщ дэркӏэ. Итӏанэ иджы мис иджы дыдэ хахыну университетым къыщӏэтӏысхьэну студентхэм я ӏэщӏагъэр хахынущи, фыкъеблагъэ жыдоӏэ, ди къудамэм фыкъеблагъэ, дэ ди къудамэм фыщӏэсыхукӏэ адыгэбзэ зэвгъэщӏэнущ, тхэкӏэ еджэкӏэ, адыгэ культурэм и щӏэныгъэ и щэхухэр фэдгъэщӏэнущ, адыгэ ӏуэрыӏуатэ феджэну, адыгэм и тарихъым, адыгэм, Кавказым и тарихъым, адыгэ диалектхэм, псэлъэкӏэхэм, lehçeler ахэм феджэнущ, адыгэ литературэм щыгъуазэ фыхуэтщӏынущ, адыгэ диаспорэмрэ хэкумрэ щыӏэ щӏэныгъэр зэрытлъэкӏкӏэ ябгъэдэтлъхьэну ди студентхэми къытхуеблагъэхэмэ, ди гуапэ Тхьэм жиӏэм илъэс къакӏуэу нэгъабэ нэхъэ нэхъ мащӏэ хъункъым дыщогугъыр. Тхьэм жиӏэмэ. Мы блэкӏа илъэсым езанэрей классым цӏыху дапщэ еджат мы къудамэм? Мы илъэсым 135 еджэфыну апхуэдэу къыхыхьауэ мыстхэм пхырыкӏауэ щытащ. Ауэ щхьэусыгъуэ гуэрхэм къызэремыкӏуэлӏэфхэм, лэжьапӏэ къызэрыӏумыкӏыфхэм и щхьэусыгъуэкӏэ зыгуэрхэри кӏэрыхужа ди жагъуэ адыгэхэу, еджэну хуейхэу. Ауэ апхуэдэу кӏэрыхужа хъуати, иджысту 104, 143 хуэдиз апхуэдизым къаухащ Тхьэм шыкуркӏэ. Иджы итӏани къыщӏэзгъуну сызыхуейрат. Мы гъэм мис Мадинэ Хъуэжэ зэрыжиӏауэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр едгъэкӏуэкӏыу, итӏанэ щӏэныгъэ конференцхэр едгъэкӏуэкӏыу, симпозиумхэм, ауэ мы гъэмкӏэ едгъэкӏуэкӏыфар адыгэбзэм теухуауэ, адыгэбзэм и махуэм теухуауэ зы ӏуэхугъуэфӏ едгъэкӏуэкӏауэ щыта. Абдежым езы ди студентхэри къыщыпсэлъахэщ, адыгэбзэ къыщыӏуащ. Абдежым къагъэлъэгъуащ псалъэм папщӏэ адыгэбзэм я гур хуэгъэзауэ, я псэ хуэгъэзауэ зэрыщытыр. Мис апхуэдэу псалъэм папщӏэ сэ къапщтэмэ сэ си гугъэщ. Мыбдежым зыщӏыпӏи хэкум бжьыхьэ кӏуам зы щӏэныгъэ зэпсэлъэныгъэ гуэрым сыхэтауэ щыта, мыдей къыщыунэхуа адыгэ адыгэбзэкӏэ къэунэхуа адыгэ литературэм теухуауэ, ауэ гъунэ ислъэ къудейуэ сыкъэпсэлъащ. Иджы абы сызыхуейр а тхакӏуэхэр, усакӏуэ мыбдеж щыӏэхэм я зэхуэс сщӏыуэ, я творческэ пшыхь жыдоӏэ, я усэхэм къеджэу, ди студентхэри къеджэу зэрагъащӏэу, езы усакӏуэхэри я тхыгъэхэм къеджэу. Мис апхуэдэ пшыхьхэри къызэдгъэпэщын ди гугъэ, Тхьэм жиӏэмэ, ахэри къыдэхъулӏэну согугъэ. Мис апхуэдэу ӏуэху мыублэ блэ хэсщ, жаӏэ, ауэ а блэми дыщымышыну, мис Мадинэ зэрыжиӏауэ, дэри тӏэ хэкум дыкъыщикӏа ӏуэху, ди ӏуэхур къэдгъэнахэщ, ди унагъуэр къэдгъэнахэщ. Ауэ мыр иджысту къызэӏуамыхмэ, итӏанэ зэи къызэӏуахыжыфынкъым жытӏэри, апхуэдэу аращ дыкъыщӏэкӏуар. Икӏи Тхьэм щхьэкӏи догугъэ ди ӏуэхур фӏыуэ ежьауи адэкӏэ дапоплъэ, кърекӏуэхэ, едгъэджэнхэщ. Мыбы дыгушыӏэури жыдоӏэ, дыкъызэрыкӏуэрэ адыгэбзэм мащӏэу тӏэкӏу зыщӏэ куэд къэдгъэпсэлъэжащ. Дэ къыщыдэпсэлъэнкӏэ, дэ тыркубзэ щыдмыщӏэкӏэ, къыдэпсэлъэн хуей щыхъукӏэ, сытми къацӏыхужрэ, дэри къыдэпсалъэрэ дызэдэуэршэрыхукӏэ, апхуэдэу бзэр аращ къызэрыпцӏыхур. Бзэр апхуэдэ практикэмкӏэ нэхъ мэбагъуэ, нэхъ. Нтӏанэ абы щӏызгъуну сыхуейр, мис абы теухуауэ зэ щхьэкӏи дэ тыркубзэ зэрыдмыщӏэмкӏэ дэ гугъу дехьащ. Езы едгъаджэхэри гугъу ехьащ, ауэ абы и сэбэп къихьащ. Хуей-хуэмейми адыгэбзэр я тхьэкӏумэм икӏакъым. Фӏыуэ сэбэп хъуа адыгэбзэр дызэрызэпсэлъахэр. Фэ тыркубзэ фызэвгъэщӏа тӏэкӏу? Дэри дызэрымыкӏуэдын тӏэкӏу зэдгъэщӏа, Тхьэм щхьэкӏэ зыгуэрхэри дощӏэ. Итӏанэ жысӏэну сызыхуейр мы нетӏэ къезгъэжьам хуэдэм дежым адыгэбзэм зи гу къыхуэуша куэд щыӏэщ, ауэ филологие щӏэныгъэ ямыӏэу. Бзэми, бзэри фӏыуэ ягъэшэрыуэу. Апхуэдэ зы ныбжьэгъу къытхуэхъуахэу, дызэдэуэршэру, мис дызэхуэзэу щытхэщ. Мис мыпхуэдэм согупсысри, мыр тэмэму пӏэрэ, мы си гупсысэкӏэр гъуэгу тэмэм тету пӏэрэ жаӏэу къыдэупщӏу, дэри чэнджэщэгъу дахуэхъуу апхуэдэ щыӏэхэщи. Дэ дызыхуейр мис мы щӏалэ бзылъхугъэ хъыджэбз едгъэджэнухэр, мис абыхэм хуэдэу а щӏэныгъэ зимыӏэхэм я гур адыгэбзэм зэрыхуэпабгъэм, я зы адыгэм зэрыщӏэхъуэпсым пэмыщӏу щӏэныгъэ лъабжьэ яӏэу апхуэдэу адыгэбзэм ириуэршэрыфу, адыгэбзэм и щэхухэр къатӏэщӏыфу едгъэсэну арат дызыхуейри, абыкӏэ догугъэ тхузэфӏэкӏыну. Зыщӏызгъунти, Левент. Иджы мыр мы къудамэм-тӏэ и гъуэгуанэ къикӏуар зэӏуахынымкӏэ, сэ сщӏэрэ иригъэжьэнымкӏэ зы гъуэгуанэ къикӏуа, абы теухуауэ хэт сыт хузэфӏэкӏми ящӏахэ, зыми къимыгъанэуэ. Иджы абы адэкӏэ мы къудамэр щыӏэнуми, щымыӏэнуми, лэжьэнуми, мылэжьэнуми куэдкӏэ зэлъытар адыгэ жылэра. Мис мыбы дэс. Иджы абы утеухуауэ уэ иджысту пщӏэ лэжьыгъэр, лэжьыгъэшхуэ иджысту хыболъхьэри, Левент, тхьэразэ къыпхухъу. Ар зыуэ етӏуанэу сэ сызэрыпхуэарэзыр иджысту жызмыӏэмэ хъунукъым. Си бзэр ныкъуэщ жыпӏэу, абы щхьэ къыумыгъанэу узэрыпсалъэм щхьэкӏэ тхьэразэ къыпхухъу. Тегушхуэн хуей. Мис апхуэдэурэ Зэуал Хъуэжэ зэрыжиӏам хуэдэу, дэ ди студентми, сэ сщӏэрэ университетым щӏэт, дэ ди ныбжьэгъу къытхуэхъуахэми, хасэм щӏэтхэми, хуей-хуэмейми, адыгэбзэкӏэ тӏэкӏу ныкъуэми дыкъуэми къэпсэлъахэщи, мис абы нэхъыбэу тегъэгушхуэн хуей, абы и ӏуэхукӏэ фӏыуэ лэжьыгъэ богъэзащӏэри тхьэразэ къыпхухъу. Иджы мыр жызори дэ ди студентхэми яжыдоӏэ, мыр дэ ди щхьэ ӏуэху къудейкъым, фэри фи диплом ӏуэху къудейкъым. Фэ фи дипломыр къэвлэжьа иужьынкӏэ абдей ӏуэхур къэуваӏым. ӏуэхур зытеухуар мы къудамэр лэжьэн хуей, сыту жыпӏэмэ мыр мыбы щӏэтхэм я ӏуэху къудейкъым, зыр Къайсэр, Узун-Яйлэ жылэуэ, Тыркум ис адыгэм, диаспорэм, уеблэмэ лъэпкъ псомкӏэ мыхьэнэ иӏэу зы ӏуэхугъуэ мыр. Адыгэ диаспорэр къэгъэпсэлъэжыныр, къэгъэтхэныр, нэгъуэщӏыныр. Аращи, тхьэразэ къахухъу хэт ди дей къакӏуэхэми. Мыр бзэм и практикэ и центр мэхъу фыжыпӏази, мыри си щхьэм къэкӏуа зыгуэр сигу къигъэкӏащ, ар къыбжезӏэн сыхуейщ еплъынухэми. Си сабиигъуэ зэманым къуажэм сехауэ, Ид махуэт си едэшхуэм зэгъусэу дыздэщыст. Си едэшхуэр лъэсипщӏ хуэдизкӏэ сымаджэу хэлъащ. И нэр имылъагъужыфу, къэмытэджыфу апхуэдэ псэуащ лъэсипщӏкӏэ. Апхуэдэ мыстым уэршэрыныр ифӏэфӏти, сэ абдэ сыуэршэрыну яужь ситт, ауэ абы щыгъуэ мы сыпсалъэм и ныкъуэм дэнэ, абы и ныкъуэр хуэдиз сыпсэлъэфтэкъым. Зы пщэдджыжь гуэрым етӏэныгъэ пӏалъэр хъеркӏэ унигъэс. Ар жригъэӏэну махуитӏ махуищкӏэ яужь итат. Махуитӏ нэужьым гъунэгъуу сыщыдэсысти, си щхьэм къеуащ апхуэдэ имылъагъужми. Ӏэйт мыдэ уэ цӏыху ухъунум жиӏэу къагубжьри сыщӏэпхъуэжат. Ар жысӏэфтэкъым а зэманми. Иужькӏэ гулъытэ естауэ тӏэкӏу зыгуэрхэм яужь дитащ, ауэ иужькӏэ практикэ фыщыпӏащ абы нэхъай Думэныщ Ауледин сымэ, абы ипэкӏыжэ Анкара къикӏыу Беслан Битокъу сымэ. Ахэмкӏэ дызэпсэлъэну яужь диитурэ, диитурэ, дэри тӏэкӏу ари менталитет ди щхьэм тедгъуауэ дылажьэурэ, мис мыпхуэдэ сызэпсалъэ хъуащ. Тэмэму сызэпсэлъэфӏым, ауэ цӏыхур хуеймэ, и тхьэкӏумэ зэхихамэ зыгуэр мэхъу. Мыр щапхъэу сэ зыгуэр сщӏащ жысӏэу жысӏэм, ауэ щапхъэ ирехъу. И зи мыхъум и тхьэкӏумэр тӏэкӏу зэхихамэ, ар иужькӏэ псэлъэфынущ, иремыкӏутэхэ жызоӏэ. Иремыкӏутэхэ. Дэ ди факультетым чинэбзэ щрагъаджэ, хиндыбзэ щрагъаджэ, инджылызыбзэ, хьэрыпыбзэ, куэд, бзэ куэд щрагъаджэ. Дэ ди адыгэбзэри системэм зэрыхэтыр хамэ къэралыбзэуэ, тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ yabancı dil. Аращи, мыбы хэхэсым, хэхэс адыгэмкӏэ гъуэгур хуабжьу зы гъуэгу къэнэжари, ар къэбгъэсэбэпын хуей. Иджы илъэсиплӏым псалъэм папщӏэ и кӏуэцӏ дапщэ къыщӏэкӏыфми куэд хъунщ ар егъэджакӏуэ куэд илъэс бжыгъэкӏэ лажьэ. Ахэри еджапӏэм кӏуэжынщ, ирагъэджэнщ. Ахэми зыгуэр ирагъэджэжын, аурэ, аурэ, хуэмурэ. Дэхуэдэу щытми гугъуми адыгэбзэр, абазэбзэр дуней псом и нэхъ бзэ гугъухэм ящыщ, ауэ абы нэхъ нэхъ гугъужхэри ядж цӏыхухэм мэтӏысри. Аращи, пэжщ. Нтӏэ, фи дерсхэм и бзэр, тыркубзэ, дерсхэм фызэрыпсалъэ бзэр сыт? Тыркубзэ, русыбзэ, адыгэбзэ, хьэмэ дерсхэм зы тхьэмахуэм, махуитӏым псалъэм папщӏэ русыбзэ дерс, адрей махуитӏым тыркубзэ дерс, абы иужькӏэ къэна махуэми адыгэбзэ дерс хуэдэ сытми. Апхуэдэ фызэпсалъэ и дерс? Адыгэбзэ къабзэщ, ауэ адыгэбзэ зымыщӏэхэм къагурыӏуэн щхьэ псалъэм папщӏэ лэжьыгъэ гуэрэ щедгъэщӏым де упщӏэхэр адыгэбзэкӏи дотх, тыркубзэкӏи дотх. Ауэ ялэжьын хуей лэжьыгъэр адыгэбзэщ. Иджы псалъэм папщӏэ япэрей сыныфым сэ езгъаджэр адыгэ культурэращ. Къысхуэгъуа, япэрей сыныфыр нигэ адыгэбзэ жезыфыным гурыӏуэнущ, ауэ ар лъэсиплӏ ипэкӏэ хьэзырлыкъ жыдоӏэ, апхуэдэ хьэзырлыкъ щыӏэ. Амэ занщӏэу езанэрей. Тэмам. Ари гугъущ, абы и ӏуэху хэтщ, ари ӏуэху. Мыр псалъэм папщӏэ иджы темэр нобэм хуэдэ жыдоӏэ доубзыхури, адыгэбзэ къызгурыӏуэхэм къагурыӏуэ. Темэр хуэдэ дызытепсэлъыхьынур. Дызытепсэлъыхьынур. Мы дерсым и темэр, темэр къагурыӏуэнщ. Иджы абы иужьынкӏэ иджы гъуэрыгъуурэ адыгэбзэри тыркубзэри нэхъыфӏу зыщӏэ къыхыдощри, дэ жытӏэр къагуригъаӏуэрэ, амэ слайдхэм и нэхъыщхьэ дыдэу жысӏэр псалъэм папщӏэ слайд щызгъэхьэзырым де тыркубзэкӏи адыгэбзэкӏи къызотхэ. Слайдхэм сурэт, видео, сэ сщӏэрэ текст мащӏэхэр бзитӏымкӏи, тӏупкӏи къагурыӏуэным хуэдэу, ауэ тхьэразы къахухъу, нэгъуэщӏ ӏэмал дэ диӏэм, дэ адыгэбзэкӏэ жытӏэр, дерсыр адыгэбзэ зэредгъэкӏуэкӏри, дэ адыгэбзэкӏэ жытӏэр, адыгэбзэ къызгурымыӏуэу сыныфым щӏэсхэм къыгурагъэӏуэжу дэ ди студентхэр къыддоӏэпыкъу абы теухуауэ. Темэс зыщӏыри еджаращ. Ахэри щхьэхуэ диӏэхэс. Тӏэкӏу ипэ тхьэмадэм хьэмкӏэ дызэрэпсалъэм дей, мысти жаӏащ, русыбзэмкӏэ Зрагъэщӏэнуащ. Ар иджы къыхыхьэнущ. Етӏуанэ сыныфым урысыбзэр къыхыхьэнущ. Ха, етӏуанэрей классыращ ар. Иджы мыр урысыбзэр къызэрыхыхьэр сэбэпу къыпыкӏынухэм тӏэкӏу кӏэщӏу и гугъу тщӏынщи, япэрауэ зы бзэ лей мыр. Туризмым, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ ӏуэхухэм теухуауэ къагъэсэбэпыфыну мы я щӏэныгъэр урысыбзэ тӏэкӏу зэрагъащӏэмэ. Етӏуанэрауэ, хэкум илъ щӏэныгъэр адыгэ терминологиер, сэ сщӏэрэ хэкум илъ тхылъхэр, щӏэныгъэ тхылъхэр куэдыр урысыбзэкӏэ тхащи, щӏэныгъэм яужь сихьэнщ жыпӏа иужьынкӏэ урысыбзэ умыщӏэу хъуӏым. Нтӏэ, Дюзджэм къэхъуар арат си гугъэмкӏэ апхуэдэжа. Нтӏэ, адыгэбзэ жытӏауэ, и диалектыр Къайсэр университетым кӏахыбзэ, хьэмэ къэбэрдеибзэ, а диалектыр датхэнэра? Ахьи къэбэрдейращ. Къэбэрдейращ. Къэбэрдейращ, ара? Къэбэрдейращ, ауэ курсым хэтынухэ щхьэхуу лехчелэр, адыгэ псэлъэкӏэхэр, адыгэ диалектхэри, адыгэбзэм диалекту иӏэу хъуар, кӏахэбзэм и диалектхэри къыхиубыду, къэбэрдеибзэм и ахэри псори щыгъуазэуэ, диалектыр зиӏисыр ящӏу, псэлъэкӏэр къагурыӏуэу, тӏэкӏуи тхэфу программэм хэтщ едгъэджэн хуейуэ. Нтӏэ, университетым и тхьэмадэхэр, иужькӏэ министрым хэт тхьэмадэхэр, мы еджэн ӏуэхум теухуауэ и министрым итхэр, дауэрэ еплърэ, я еплъыкӏэр сыт хуэдэ? Мы адыгэбзэм теухуауэ, мы къудамэм теухуауэ, гукӏэ, псэкӏэ я къыбдэӏэпыкъухэрэ, хьэмэ тӏэкӏу Ли мыр жытӏэ мыхъунумэ, тӏэкӏу проблем хуэдэ зыгуэр ар хъурэ? Фӏыуэ къебгъэжьа, Левент, ар къэзгъэсэбэпынщи, жысӏэнщ. Ди бөлүмым и тхьэмадэ Алий Кучуклер дей къыщыщӏэдзауэ, гурэ псэкӏэ ар мы ӏуэхум пылъщ. Абы шэч къытепхьэ хъунукъым. Абы пэмыщӏыжу декана, декан, деканлыкум де деканым куэдри дыхуэзакъым, ауэ дэ ди бөлүмым и унафэщӏ Алий Кучуклер сыт хуэдэ ӏуэху адыгэбзэм теухуауэ, адыгэ культурэм теухуауэ, сыт хуэдэ ӏуэху щӏэн хуейми, егъэджэныгъэм теухуауэ, сыт хуэдэ и пащхьэ ирилъхьэми, жэуап къыщегъуэтри, зыкӏи пэрыуэгъу къытхуэмыхъуу апхуэдэу деплъа. Дыкъыщыкӏуагъащӏэми, ректору тета, мыбы ипэкӏэ тетам дей дашэри, нэӏуаси дыхуащӏауэ щыта, псалъэ дахи къыджиӏауэ щыта, гъуэгу техьэ, гъуэгу махуэ хуэдэу, апхуэдэу къыджиӏа, дигъэгушхуа. Жысӏэну сыхуей, университетым дей адэкӏэ ЙОК сыт жыхуаӏэхэм жаӏэхэр дэ къыднэскъым икӏи дапылъкъым. Университетым дей щытлъагъур зикӏ сэбэпыныгъэрэ дэӏэпыкъуныгъэрэ мыхъумэ зи пэрыуэгъу тлъагъукъым. Уи ами сэ сэ си цӏэкӏэ иужькӏэ мыбы щыпсэу ди лъэпкъым щхьэкӏэ сынохъуэхъур. Хэт къыбдэӏэпыкъуми, Аразы хъуну хуэдэ къахуэхъу. хэт яужь итми псоми тхьэразы къыху жызоӏэ. Тэмэм. Абы иужькӏэ мыстыр еджэхэм нэхъыбэр адыгэ, хьэмэ Тӏэ, адыгэщ. Ныги Зы щыплӏ гуэрэ мыадыгэу яхэсащ, ауэ иужьрей сыныфхэми къэкӏуахэкъым ахэр, ауэ итӏанэ жысӏэну сыхуей, а хъыджэбз цӏыкӏу нэхъ мащӏэу зыцӏыхуу щытахэр, Кубра, Эданур сыт хуэдэхэм, нэхъ мащӏэу зыцӏыхуу щытахэр фӏыуэ къэпсэлъащ ахэр адыгэбзэ. Итӏанэ зы тырку хъыджэбз цӏыкӏу яхэсщи, абы Хуабжьу йохъулӏэ. фӏыуэ ехъулӏауэ адыгэбзэ псынщӏэрыпсалъэхэр сытри жиӏэу фӏыуэ абы зэригъэщӏащ. А нэхъ мащӏэу псалъэу щытахэр нэхъыбэу къэпсэлъ, нэхъыфӏу къэпсэлъа, я бзэм зиужьа фӏыуэ абы гу лъыттащ. Зымыщӏэхэр нэхъ тыншу къощтэр си гугъэмкӏэ. Зымыщӏэм щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ зы махуэ еджэхэм щыщ ныбжьэгъухэмкӏэ дызэпсалъэм дей мыс жаӏэ. Зыгуэр еджэм жу занщӏэу и щхьэм абдей мыст итхыу къыщӏэкӏын мыращ, занщӏэу доджэ, ауэ пхэнжу доджэ. Ауэ зымыщӏэр еплърэ, хуэсакърэ, зэрыз-зэрызрэ еджэн щхьэкӏэ нэхъ тэрэзу къищтэн си гугъэмкӏэ. Нэгъуэщӏ тырку хъыджэбз гуэрхэр яхэсщи, мис ахэр ахэр йогугъу, ауэ абы теориекӏэ ящӏэ ахэм. Мыпсэлъэфми, мыст ятхэр ялэжьын хуей ӏуэху, ахэр ялэжь. А зэрыжыпӏам хуэдэу йогугъури, мыст дерсым дей. Щыжытӏахэр, ятхахэр фӏыуэ къагъэсэбэпыжу йолэжьхэр. Уэли мы нэтынхэм еплъынухэм теухуауэ зыгуэр жызӏэну сыхуейщ, ауэ адрей лъэпкъхэр сыт хуэдиз кърекӏуэми, сыт хуэдиз еджэхэмэ, сэркӏэ мыбы нэхъ игъуэр, ди адыгэхэр еджэмэ нэхъ игъуэр араси. Аре, тэмэм. Уэли фыкъакӏуэмэ ди гуапэ хъунущ. Тӏэкӏу ипэ тхьэмадэхэмкӏэ тыркубзэкӏэ дыуэршэращ. Мы фыуха нэужьым университетым къритыну дипломари мыст адрей къудамэхэм, адрей университетхэм ирет дипломам нэхъ мащӏэу къанэу, нэхъ мыхъумыщӏэ зыгуэр ищӏу зыгуэркъым. Лъэситхукӏэ диплома кърет адрей университетым къудамэхэм зэщхьэ къабзэ дыдэщ мыр. Лъэситхукӏэ. Хьэзырлыкъыр и гъусэкъыми лъэситхукӏэ. Тху жызӏащ. Бакалавр жыхуиӏэращ. Араси фыкъакӏуэмэ, феджэмэ, Ди гуапэ. Ари ди гуапэщ. Лъэпкъым и цӏэкӏэ. Фыкъеблагъэ. Фыжыпӏащ, ауэ экзамхэм и бзэр сыт экзам еджахэм дей экзамхэм? Ари аращ. Адыгэбзэ зымыщӏэхэм щхьэкӏэ мыстхэр тыркубзэкӏи адыгэбзэкӏи дотх. Упщӏэм и лъабжьэм Упщӏэр щыхъэр итщ. Нтӏэ. Ари тыркубзэ адыгэбзэ, ауэ адыгэбзэ къудей. Ауэ адыгэбзэ къудейщ. Япэрей илъэс ныкъуэм донемым. Япэрей илъэс ныкъуэм иджыри дахэ-дахэу еджэфхэтэкъым, фӏыуэ щыгъуэзахэтэкъыми, щӏымахуэм ята экзаменым, сынавым, абы псалъэм папщӏэ культурэмкӏэ едгъэта экзаменым дей упщӏэхэр адыгэбзэкӏи, тыркубзэкӏи дгъуват. Я жэуапхэри ахуэдэ къабзэу къыхахыну тестым и жэуапхэри адыгэбзэкӏи тыркубзэкӏи дгъува. Ауэ мис мы иджы етӏуанэ донемым, етӏуанэ илъэс ныкъуэм, мис мы иджы ята экзаменым, да, финалым ятар упщӏэхэр бзитӏымкӏэ, жэуапхэр адыгэбзэ къабзэкӏэ еттащи, хъарзыну яхузэфӏэкӏа. Нтӏэ, уэ ӏуэрыӏуатэ ӏуэхумкӏэ улэжьащ, Тыркуер дэ ди нэхърэ нэхъ куэду къэпкӏухьащ, Бадинэ. Дэ дымыщӏэхэр утыку илъхьащ, тхьэрапсухъ. Мы ӏуэрыӏуатэхэр дерсхэм бгъэсэбэпрэ? Ахьей, ӏуэрыӏуатэр икӏи щхьэхуэу хэтыну, псалъэм папщӏэ етӏуанэ сыныфым къыхохьэ фольклорыр. Фольклорыр иджы мы псалъэр Тыркум къызэрагъэсэбэпымрэ мы терминыр, фольклор жыхуаӏэр, зэщхьэщокӏ хэкумрэ Тыркумрэ. Иджы адыгэбзэкӏэ жытӏэнщи, лъэпкъ щӏэныгъэр, ӏуэрыӏуатэр, ахэр хэтыну щхьэхуэ-щхьэхуэуэ. Иджы жьэрыӏуатэу, ӏуэрыӏуатэу кърахьэкӏ уэрэдыжьхэр, гъыбзэхэр, хъыбархэр, сэ сщӏэрэ гушыӏэхэр, мор мы псалъэжьхэр. Ахэр зы дерс щхьэхуэу хэтыну, мыдэкӏэ лъэпкъ щӏэныгъэ, этнологие, этнологие, halk bilim. Ари щхьэхуэу хэтыну. Итӏанэ ди дерсхэр куэду зэтекӏэпщӏыкӏауэ илъэсиплӏым и кӏуэцӏкӏэ зэдгъэджэнур куэдщ, гъэщӏэгъуэн куэди яхэт. Уэли сэ сызгурыӏуамкӏэ лъэс къэс Къыхэхьурэ кӏуэнущ. Гъуэгум техьэу, зы системэм техьэу, хуэм-хуэмурэ нэхъ дахэ хъунущ. Ещанэ, еплӏанэ сыужкъым. Хэхэс адыгэ литературэ жэуи хэтщ. Щхьэхуэу ари дджынущ. Хэхэс адыгэм и псэлъэкӏэри щхьэхуэу. Хэхэс адыгэбзэм и ӏуэхури щхьэхуэщ. Адыгэбзэм и хэхэс адыгэм я псэлъэкӏэр, хэхэс адыгэм и литературэр, итӏанэ Кавказым и тарихъыр жыхуиӏэм деи, хэхэс адыгэм и щхьэ кърикӏуари, ахэри хэтыну. Иджы иджысту щегъэжьауэ, иджы псалъэм папщӏэ теориекӏэ изотри, идотри дерсыраӏэ. Амэ щапхъэр örnek жыфӏэрэ. Щапхъэр езы хэхэс культурэм щыщу къыдохьри, абдейм де фӏыуэ яубыдыфыр къагуроӏуэ. Езым зэхаха, я цӏыху сытхэм. Езым я цӏыху гуэр. Тэмам, тэмам, жаӏэ. Абдей къагурыӏуэу жаӏэ. Аращи, ар зэпхауэ щытын хуей ӏэмал имыӏэу. Нтӏэ, мы къудамэм теухуауэ хэкум, Урысейм щыӏэ университетхэмрэ зэгъусэу фыздэлажьэу зы лэжьыгъуэ фи нигиркӏэ фимыӏэмэ, къакӏуэ лъэсхэм зэгъусэу даурэ конференц хуэдэ программхэр Фэ абыкӏэ фыкӏуэу, езыхэр мыбы къакӏуэу. Апхуэдэ зы программэр хъуну фи мурад? Абы дэгъуэу фӏыуэ ущӏэупщӏащ. Университетхэм и мурад? Сэ абы сытепсэлъыхьын си мурадт, ауэ фӏыуэ сигу къэбгъэкӏыжа. Сэ сыздэлэжьа университетым, Къэрэшей-Черджэс университетымрэ Эрджиес университетымрэ зэгурыӏуэныгъэ зэдащӏауэ иджысту ӏэпэщӏэдзыным нэсауэ щытщ, тхылъхэр зэӏэпахауэ. Иджысту хэкум сыкӏуэжмэ, мы зыгъэпсэхуакӏуэ дыкӏуэжмэ, абы университетым и ректорым ӏэпэщӏэдзауэ къэсхьыжынущ. Иджы абы итщ дызэрызэдэлэжьэну щӏыкӏэр. Мис а симпозиумхэр зэгъусэу едгъэкӏуэкӏыну. Абы къинэмыщӏауэ, абы нэхъыфӏу нэхъ дэ сэ псалъэм папщӏэ хэзгъэхьауэ хэтщ едгъаджэ студентхэр хэкум тшэуэ тхьэмахуитӏ щыщыӏэу, тхьэмахуитӏым дей, тхьэмахуищ щыӏэмэ, псалъэм папщӏэ, тхьэмахуитӏым дей адыгэ унагъуэхэм ису, тхьэмахуэм дей университетым къызэригъэпэща лагерь дауэ зэрыжытӏэнур? Пщыӏэ. Камп. Кампус хуэдэу университетым и зыгъэпсэхупӏэ щӏыпӏэм дей абдежым езы университетым щрагъаджэу, адыгэбзэр теорие абдеж щыпащэжу. Мис апхуэдэу къызэдгъэпэщын ди гугъэ Тхьэм жиӏэмэ. Ахэр абы дытолэжьыхь. Мис я yaz okul жаӏэ тыркубзэкӏэ. Арат, ара, Гъэмахуэ гъэмахуэ еджапӏэ. Гъэмахуэ еджапӏэ. Университет жыхуэсӏэм Къэрэшей-Шэрджэс университетым яӏэщ. Сыхуейт иджыри Алий Хъуэжэ ди жесӏэнущи, Къэбэрдей-Балъкъэр университетми апхуэдэу зэгурыӏуэныгъэ дащӏыфмэ, ари апхуэдэу къэдгъэсэбэп хъуну. Итӏанэ мис Мадинэ здэлажьэ институтми, аргуэру Къэрэшей-Шэрджэс гуманитар институтми апхуэдэ тхылъхэр зэӏахауэ щытщи, ахэри хьэзыр хъумэ, мис а щӏэныгъэ симпозиум зэдегъэкӏуэкӏынкӏэ, мис ахэр нэхъ щхьэпэ хъунущ. Иджы Къумпӏыл Мурат мыбы къакӏуэри щыхьэщӏаӏэ. Абы иужькӏэ мис мы Тыркум ит университетхэмрэ хэкум щыӏэ университетхэмрэ куэду зэгурыӏуэныгъэхэр зэращӏылӏэну сыту яужь ихьахэ. Яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа хуейхэу. Анкара мыстым кӏуащ. Абы къинэмыщӏу шэч хэмылъу Дузджэ щыӏэ къудамэм, университетым щыӏэ къудамэмрэ дэри дызэдэлэжьэн хуей ӏэмал иӏым. Абы теухуауэ дызопсалъэ, конференц гуэрхэр ящӏыну жаӏэри, дэри тщӏымэ, зыр зым я деблагъэу дызэдэлажьэу, сэ сщӏэрахэр тӏэкӏу нэхъапэ я къудамэр зэӏуахауэ мэлажьэхэри. Щапхъэ тхуэхъун яӏэхэщ. Щапхъэ дэ тхуэхъун щӏэныгъэ ахэм къахутагъэхуу ябгъэдэлъщи, абыхэмрэ дэри пэжщ ӏэмал имыӏэу дызэдэлэжьэн хуей. Си гум илъыр а Дузджэ университетыр, Эрджиес университетым зэпэуэныгъэ, мыст ярышма, зэпэуэн пхен жызыӏэ. Зэпеуэныр. Дэ апхуэдэ зы мыст программ хуэдэ. Дызэпеуэнкъым, дызэныкъуэкъункъым, ауэ дызэхьэзэхуэн. Тыркубзэкӏэ ярышма жаӏэ, дауэрэ жызыӏэ адыгэбзэр. Апхуэдэ Дузджэ щыӏэ къудамэм дэрэ дызэдэлажьэм сэ нэгъабэ псалъэм папщӏэ абы зы адыгэ хъыджэбз бзылъхугъэ зыгуэрым и тезыр магистратурэм и тезыр ищӏати, абы сэ сраджэри рецензент жыхуаӏэм хуэдэу рецензие Уасэ езытыр, тезым уасэ Тезым мыр хъуащ, хъуакъым жэуэ университетым щымыщу нэгъуэщӏ университет гуэрым къикӏыу щытын хуейти, абы сраджэри мысты тезыр къысхурагъэхьри, седжэри абы уасэр тыншу хуэстхщ аби, сыкӏуэри абдежми сыкъыщыпсалъэри тезыр тыншу зэфӏэкӏауэ апхуэдэу щыта. Мис апхуэдэу апхуэдэ ӏуэхукӏэ дэ ди тезхэми дынэсмэ, Тхьэм жиӏэмэ, апхуэдэ къызэӏутхмэ, ахэри къедгъэблагъэурэ апхуэдэу дызэдэлэжьэну апхуэдэ лъэкӏыныгъэ щыӏэщ. Иджы мыбы елътами зыгуэркӏэ хъыбар ямыӏэнкӏэ хъунси, Дузджэ къалэм пхенжи зиӏэнкӏэ хъунс, ауэ илъэситху хъуащ си гугъэмкӏэ. Абы тӏэу къыщӏагъэкӏагъэхэщ. Нтӏэ, апхуэдэ ипэкӏыжэ адыгэбзэ къудамэ ӏуахауэ щыӏэси, yüksek lisans хуэдэ къудамэр ӏуахауэ абы щыӏэщ. Ауэ ар кӏахыбзэ и диалектыр кӏахэм кӏэмыргуеибзэмкӏэ Къайсэр щыӏэ университетми къэбэрдей диалектымкӏэ ирогъаджэхэр. Араси ди гуапэс, ари адыгэбзэс, мыри адыгэбзэс, дэ апхуэдэ зыгуэр. Зыгуэр мыхъумыщӏэ зыгуэр мыунафи мурад диӏэу, Тхьэм жиӏэм мы бжыгъэри, еджэхэри, къудамэхэри нэхъ куэд хъунщ жызоӏэ. Тхьэм жиӏэм, иджы Къайсэр къэбэрдеибзэ ирагъаджэ жыпӏэу ди кӏахэ хьэтыкъуей студентхэр ӏумыгъэщт, Левент. Дэ хэт къакӏуэми, нетӏэ Зэуал Хъуэжэ зэрыжиӏам хуэдэу, зи зымыщӏэ къакӏуэми, мыадыгэу къакӏуэми, дэ мис а япэ къегъэжьапӏэ, япэ лъэбакъуэхэм дей къыщыщӏэдзурэ къыдэтшеин хуейщи, аращи, мыбы зэхэдз иӏэнукъым. А, зэхэдзкъым, сэ адыгэбзэ жызоӏэ дэнэми. Адыгэбзэ. Адыгэбзэ. Мор къэбэрдей псэлъэкӏэ, мыдрейри кӏахэ псэлъэкӏэщи, нэхъ зэрыдэдгъэкӏыным яужь дитын хуей. Мохэри ахэри Тхьэм жиӏэм хъун. Тхьэм жиӏэм. Сыгъэкӏыхьащ, фи щхьэр сыгъэузащ. Мыбы еплъхэм иухыпэм дей нэгъуэщӏ зыгуэрар фыжыпӏэн хуеймэ, ари фыжыпӏэуэ ди программэ иухмэ. Жытӏэмэ, жытӏэнуращи, икъукӏэ ди гуапэщ Тырку къэралыгъуэм дей адыгэ иджысту мыдей щыпсэу адыгэхэм мыдей къыщыхъуахэщ, мыдей щопсэу, ауэ я хэкур, я гур хэкумкӏэ щыӏэщи, хэкум и зы ӏыхьу, ӏыхьэ нэхъыщхьэу щытыр бзэращ, адыгэбзэращи, ар зэрытхъумэным, тхъумэ иджысту бзэр тхъумэн къуэдей жыӏэу дыпылъ хъунукъым, бзэм зэрызиужьыну дыпылъын хуей, адэкӏэ зэрыдгъэкӏуэтэну дыпылъын хуейщи, мис мыдей ди къудамэ щыӏэр абы и зы хэкӏыпӏэщи къэдвгъэгъэсэбэп жызори аращ сызэрылъаӏуэри, дэ тлъэкӏ къэдгъэнэнкъым абы теухуауэ. Длэжьыфыр длэжьынт. Ди къару къихьыхукӏэ ӏэмал имыӏэу ди щӏэблэ къыдэкӏуэтейхэм защӏэдгъэкъуэн Тхьэм жиӏэм. Сэри иджысту дэ жытӏэр нэхъ къызгурыӏуэнур нэхъыжьхэращи, нэхъыжьхэм лъэӏукӏэ захуэзгъэзэну сыхуейт. Фи нэхъыщӏэхэм университет щӏэтӏысхьэныр мураду зыубыдахэм тевгъэгушхуэ мы къудамэм къэкӏуэнуху. Сыту жыпӏэмэ, иджы мы Тыркум ис адыгэм ӏейуэ гъуэгуанэ гугъу къикӏуа, адыгэбзэм щхьэкӏэ гугъу ехьа хэхэс адыгэр. Адыгэбзэкӏэ упсэлъэным ӏейуэ шынагъуэ пылъу щыта, псоми ящӏар еджапӏэм ущамыгъэпсалъэу мыдэкӏэ хьэзаб куэд гугъу-сыгъу хэтахэ. Иджы мис а гъуэгуанэр къэзыкӏуа нэхъыжьхэм адыгэбзэр хэхэсым ис адыгэм яӏэщӏэмыгъэхужынымкӏэ, абы телэжьахэм, абы зи къару хэзылъхьахэм я хьэтыр ди нэхъыжь димыӏэжхэм, адыгэбзэ щхьэкӏэ лӏэуэ, адыгэ хэку щхьэкӏэ лӏэуэ дунейм ехыжахэм, нтӏэ ахэм я хъуэпсапӏэр иджы нобэ нэрылъагъу хъуащи, мис абы хуэфэщэн лъэпкъыу дэ дыщытын хуей. Аращи, мы бөлүмхэр Дузджэрами, Къайсэрырами, мы къудамэхэр мыр дэ ди лъэпкъым и напэ икӏи дэ ди лъэпкъым и фащэ. Фыкъеблагъэ. Тхьэразэ фыкъыпхухъу, фи зэманыр сыкъэздыгъуащ. Мыбы нэс фыкъэкӏуаси, фыкъэбдза лъэбакъуэм хуэдиз Тхьэм псапэ къритыж. Иужькӏэ фи унагъуэхэри абдей хэкум фыкъэбгъэнаси, ахэри гугъу зехьэ къыщӏэкӏынщ, ахэми Тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Ди гуапэ хъуащ, си гуапэ хъуащ. Тхьэм жиӏэм ныги нэужьми нэхъ программхэм, нэхъ зэхуэсхэм, нэхъ лэжьыгъэхэм дызэхуэзэнси, нэхъ программхэр тетхын жызоӏэ. Гурэ псэкӏэ Тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Накӏуэ ди студентхэр зэреджэм тех. Ари тесхынщ. Ахэри гуфӏэу къыпхуеджэнхэщ, ахэри зы программ пщӏынщ, нэтын бгъэхьэзырын. Тхьэм жиӏэм, Тхьэразэ къыпхухъу, Левент. Тхьэразэ къыпхухъу.